Bon tur, bon nochi, bon nochi, kon ta? Kon ta bai ku bosan? Felis nochi bosan aki na Hulanda i aya na Kòrsou. Un felis atardi drentando anochi aya banda na Kòrsou. Huntu ku mi kolega Netty Tey, nos ta ban kondusí programa awe ku e hendenan di partido Vision. Netty kon ta? Sí, Vision no, sorry, partido Mavis. Netty kon ta ku bo? Bon nochi, Javier. Mi ke sa soña kuminsá da algu, no? Bon nochi, Javier, pa i tur esnan aki na Hulanda i bon tardi na tur esnan na Kòrsou. Ah, danki pa ta ku nos un biaha mas. Un rato pasá ta tin Berta i awor nos ta den programa ku partido Mavis. Um, awe nos ta bai kondusí eigenlijk un kombersashon ku dos di esnan ku lo bai ta riba e lista di e partido aki, Javier. Masha, masha, masha interesante pa nos ser konosí ku nan dos. Sigur, sigur. Laga nos yama wèlkòm na Herbert Plantijn i tambe Haizum Mitri, ku ta dos miembro di partido Mavis. Na mi kuminsá promé na mi man robes mi tin Haizum. Haizum, kontá ku bo. Javier, bon nochi, Netty, bon nochi, i bon nochi tambe na tur ku ta mira nos. Bon, bon nochi si ke bo sa i bon tardi si ke nos aki na. Danki pa e invitashon i danki pa tin nos den boso programa. Si, si, un placer. Herbert, kon ta bai? Bon nochi, bon nochi Javier, bon nochi Natalie, danki pa invitá nos na boso programa. I bon nochi pueblo di Kòrsou i tur e yunan di Kòrsou tambe na Hulanda. Sigur. Na mi, na mi check wak, Haizum, ken ta Haizum Mitri? Bo, Haizum Mitri ta yu di defuntu Zeli Mitri ku tabata na Krijtschool i tambe yu di Runa Helmeijer Mitri ku tabata na Banko Maduro. M'a nanse na Kòrsou den Sint Elisabeth Hospital. Akel tempu mi mayornan tabata biba na Minas Karbai na Veres. Ku mi dos aña nos a move bai Yahweh, kaminda nos biba hopi tempu, pero na mucha m'a pasa hopi tempu na Santa Maria serka mi wela i tambe serka mi tio na Jan Thiel. Dus asina m'a pasa mi hubentut diferente parti di Kòrsou. Ku mi diesocho aña m'a kaba havo i m'a bai traha na ALM. Mi gusta referí na ALM komo Universidat di ALM pasobra einan m'a siña masha hopi di bida, m'a siña hopi kultura, m'a konosé hende i m'a konosé hende tambe. I mas ku esei m'a konosé mi mes tambe i mi abilidatnan. Na ALM, ya esei ta e promé paso ku un turista ta tuma eigenlijk pa bini Kòrsou. E ta inisiá su vakashon ku un buelo, anto einan nos tabata wèlkòm nan. Bo ta mira e turistanan hopi kontentu, hopi eksitá ku nan ta bai ku vakashon. Dus einan mi pashon pa turismo a kuminsá i despues di alè mi a sigui komo un empresario eigenlijk krese, krese i te ku awe mi tin diesdos aña den turismo komo un empresario lokal, un invershonista lokal. Mi gusta pone énfasis riba esei pa nos hendenan lokal tambe por komprondé ku nos ta turista chikitu pero nos tambe por. Bo sa ora bo papia di invershonista no tene djafor so pero nos yunan di tera tambe por. Dus mi ta gusta pa mi por usa esei pa stimulá hendenan pa kere den nos mes pais i nos potenshal den turismo. I mi ta hopi aktivo tambe den CTB i Sinku aña pasá m'a diskubrí ku mi por mi tin un talento, mi por traha arte, kual ta yuda mi masha hopi mes i tambe mi ta boga tur hende pa semper sòrg pa bo por hasi mas ku un kos den bo bida, dus bo tin algu pa bo kai riba dje, pero talento, desaroyo di talento ta yuda bo hopi, foral den tempunan difísil aki bo por haña bo eskape pa bo haña bo mes i bo pas i bo trankilidat ku bo talento, sea ta arte, sea ta kantamentu, sea ta kushiná, pasobra esei tambe ta un arte. Dus mi ta gusta stimulá nos hendenan pa pa buska nan talento. Ok, great. Den mes osea, Herbert, ken ta Herbert Plantijn? Mi ta Herbert Plantijn, mi a nase na Kòrsou na diesnuebe ochenta, e lastu dia di aña. Dies pa diesun, dus kasi yu di aña. Mi tata, difuntu tata, ta yu di Kòrsou, mi mama ta latino. Anto mi a lanta den un hogar kaminda nos ta papia dos idioma. I nan mi a lanta i krese, mi a siña konosé diferente kulturanan. I despues di einan mi mayornan semper a bisa mi, bo sa kiko Herbert, hasi bo esfuerso di hasi bo bèst pa bo bai dilanti studia mas tantu ku ta posibel. Mi a kaba ku mi diesnuebe aña na Maria Immaculata Lyceum i despues di einan mi mester a skohe òf sea di bai Hulanda òf keda Kòrsou. Mi a disidí e ora ei e momento di keda Kòrsou, kontribuí, siña, anto einan mi a hasi e opleiding di operatieassistent na IFE. Anto mi a kab'el ku éksito, mi a traha algun aña na e sala di operashon. Anto mi di, Hm, bo sa kiko? Mi ke hasi algu nobo, mi ke hasi algu otro. I asina ei e ora mi a solisitá i mi a bira e hefe di e departamento di admishon i registrashon. I mientrastantu mi di, bo sa kiko, mi no ta kasá, mi no mi no tin niun pareha, pues laga mi siña teologia. Pasobra teologia ta esun ku eigenlijk mi ta kere kuminsá, pero mi tabata ta un tiki streng antes di, bo sa kiko, Herbert, bin ku un opleiding ku bo por trese pan riba mesa. Mi di, ok tata, mi ta obedesé bo, pasobra ta e ta esun ku ta proveé pa mi. Anto e ora ei mi a studia teologia despues. Anto i nan a siña tambe maneho, HBO Management. Anto e lastu tres añanan aki for di Sint Elisabeth Hospital te ku na Curaçao Medical Center mi ta e funshonario di keho. Mi tabata kier a hasi mas tantu, mi kier a ta mas pa e pashèntnan, pa nan derechonan. Pues mi a kuminsá ku un estudio tambe di lei. Mi no a termin'el, mi a keda te na e tesis dor ku mi tata a bira malu. Anto mi mester a skohe òf traha i studia òf traha i kuida mi mayor. Pues mi ta úniko yu. Anto asina ei e aña aki mi di bo sa kiko òf sea mi ta laga ku polítika ta sigui mete ku mi òf mi ta mete ku polítika. Anto despues di a mira kon e lansamentu di Mavis tabata ta luna pasá mi di bo sa kiko, mi ke kontribuí, mi ke bai yuda mi pais pa bai dilanti. Anto asina ei mi ta sinta akinan ku boso pa mi por kompartí mi ideanan anto kontestá boso preguntanan. Awor mi ke bula mesora i puntra kiko a pone ku bo skohe partido Mavis? Partido Mavis ta, sí, danki Natalie. Partido Mavis ta un partido social liberal, ya. Es decir ku parti social manera bo sa ku nos ta sernan ku ta social, nos ke ta liber, nos ke ta kompartí ku otro i krese huntu ku otro. Pues esei tambe ta pone ku nos ke tambe komo partido Mavis di yuda e pueblo, pero tambe di otro manera mustra nan e responsabilidat ku nan tambe tin, e responsabilidat tambe pa nan por krese, e responsabilidat pa nan por desaroyá nan mes. Anto mi di, bo sa kiko, ta e úniko partido ku a aserká mi, anto mi di, bon, mi ta bai p'e, e ta un reto nobo, nunka promé mi a hasiele, anto mi tin e eksperiencia, mi tin e konosementu, anto mi ke kontribuí i yuda mi pueblo. Interesante pa tende esaki. Bo sa, na mi bisa bo sa un ratu un tiki un tiki opinion personal. Ta dushi bo drenta un entrevista asina aki pasobra mi ta mira ku nos ta bai kana den un entrevista ku kontenido, nos ta bai kana den entrevista kaminda ku nos por mira òf pone Kòrsou sentral, pone futuro di e pais sentral, esei ta hopi importante. Anto pa mi kuminsá ku e parti sentral aki di mi banda, Mi kier a djis, mi kier a djis laga Haisem tambe bisa dikon el a skohe. Ok, si, si. Si, e partido mes. Si. Ok, danki Natalie pa pa kòrda mi di esei, pa mi tambe splika esei. Den mi kaso, mi ta un hende hopi aktivo, anto mi ta basta skèrpi den den sierto kos, vooral den turismo. Mi ta usa mi Facebook hopi bia pa mi ta krítiko, anto esei a pone ku mi a wòrdu invitá na vários bia pa programanan di radio, tambe na televishon, anto kada bia nan ta puntra mi pa mi drenta polítika. No ta mi ambishon, no tabata mi ambishon pa drenta polítika. Mi a wòrdu aserká vários bia tambe dor di partidonan polítiko pa drenta polítika serka nan. Te ku último tambe mi a wòrdu aserká dor di dos otro, mi a bisa nan no. Anto mi a mira entrevista ku Mavis ta hasi. Anto mi a gusta eigenlijk ku Mavis su kurason ta bati pa pueblo. Anto un kos semper mi a bisa den mi entrevistanan ku nos mester di politiko ku ta stima pueblo un tiki mas tantu ku nan mes benefisionan. Semper mi ta papia ku si nos hendenan ta stima nos pais i nos hendenan nos lo ta bin mas mihó e ora i nos gobernashonnan lo ta mas mihó pasobra bo tin ku mester tin un kurason pa bo pueblo. Anto m'a bisa no n'e ultimo partido ku a serká mi i despues di dos dia Mavis ta yama mi puntra mi pa mi join e. Anto einan m'a haña un m'a para ketu un ratu mi di hepa si tantu e ta aserká mi ta nifiká ku lo mi tin un balor pa mi pais. Anto dikon na lugar di di mustra i yuda otro m'a yuda varios politiko tambe i ora nan yega nan ta lubidá bo nan ta hasi otro kosnan ku bo ta keda desapuntá den nan komo persona. Ma para ketu ora mi di ok, na mi pensa un ratu, paso si tantu bia mi ta wòrdu pidi, mi mester tin un balor ku mi mes lo tin ku lanta i hasi pa mi pais. Anto dor di pens'é mi di ok, si e shon ki su kurason ta bati meskos ku mi kurason ta bati pa Kòrsou, laga nos ban p'e. Paso mi a yuda, mi a konsehá, mi a kritiká, Anto e no a bai, dus na mi mes lanta for di mi stul, anto lora mi man di camisa, anto ban pa mi mes hacié y manera Mavis ta bisa, let's get it done. Dus awor aki ta basta cu bla bla bla, dus nos ta bai haciele, mi a cay den un partido y mi a gusta tambe cu e partido aki di ke no ta bira un partido grandi, dus e no tin pastechi pa parti despues pa tur su colaboradornan den e lista. Nos ta un partido yòn kaminda bo ta kuminsá eigenlijk ku un clean slate pasobra tur hende ta yòn, tur hende ta hendenan ku a logra algu den bida. Manera boso ta mira Herbert ta un mucha hòmber hopi bon prepará, hopi inteligente, anto ku ta stima su pais. E tin su trabou, e ta pone un ratu un banda pa e bai sirbi pais i mesun kos mi tambe di da mi pone mi mes ora disponibel pa sirbi pais si pueblo ke. Pasobra nos mester e voto pa nos por trasi e trabou ei pa pueblo. Ya, interesante. E e pida di pone un banda aki, manera bo splika hoy bo kurason ta bati pa turismo, mi ta mi ta haña sumamente interesante ku bo ta bisa e delantá ku bo dispuesto na traha pa pais. Ban un tiki den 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 e e sektor di turismo aki, ekonomia. Ayera nos a konosé un blackout. Sí. Kon bo ta konsiderá esaki pa e sector di turismo, anto ora nos caba mi ke switch e mesun pregunta pa e sector di cuido tambe, den e caso aki pa Herder. Bo a cuminsa prome cu Haisen. E sector di turismo, e sector di economia, ke blackout aki a nifica pa pais? E blackout, Aqualectra por tin su motibu di e blackout, pero mi ta kere nos ta bibando den un aña binti binti, nos ta riku na solo, nos mester por permiti nos pueblo di tin mas panel solar, energia na limpi, energia ku pueblo mes por disfruta di dje. Si Aqualectra acaso tin un problema, nos por comprende esey, pero den dia nos no mester tin problema cu esey ni na casa ni na negoshinan si nos hendenan tin panel solar, si nos tin un gobierno cu ta facilita esey, cu ta duna sikiera un subsidio of bini cu un plan pa stimula, pa yuda pueblo pa nos por biba di e rikesa ku nos mes tin den trópiko. Pa turismo e ta algu devastador pasobra nan ta na altura di hopi kos ku ta pasa kinan. Anto resientemente nos a tin un blackout kaba. Nos a tin sierto kosnan kinan ku hendenan ta keda kòrda. Lamentablemente hopi biaha nan ta keda kòrda e kosnan malu i nan ta bolbe mir'é i nan ta kategorisá bo komo un isla dushi, un isla bunita, pero un isla di terser mundu. Anto ami no ta gusta esei. Pasobra nan ta bisa bo na Hulanda nos tur tin panel solar sin tin hopi solo, bosnan ku tin hopi solo no tin panel solar. Ta ta na kua planeta bosnan ta eigenlijk? Pasobra ta manera nos a bin den un tempu atras. Anto ami tin problema ku e kos, pasobra mi ta hopi orguyoso di ta di ta di Kòrsou, di ta un yu di Kòrsou òf un kurasoleño. Anto mi tambe ke mustra mundu ku nos por, nos tin e kapasidat, nos tambe por kompetí ku paisnan grandi i mi ke mira un hulandes na mesun nivel, mi no ta baha kabes pa otro. Anto esei ta un dje kos nan pone mi ku mi den politika pa mi mes por regl'é, anto pasobra si otro no ta regl'é pa pueblo, ta mi mes lo tin ku bin ora bin bin pusha pa nos tin un energia limpi, un energia di futuro pa nos hendenan. Dus esei pa turismo e ta ferfelu, e bista gewoon ku nan ta mira bo, ku nan ta pinta bo i no lubida medionan sosial no. Ora nan ta bisa bo, ya mi no por a komunika ku bo pasobra riba e isla aki nan no ta tin koriente. Bo sa kiko ki promoshon negativo e koi ta hasi rònt mundu masha lihe mes? Nos no tin ku bai ku tempu i nos tin ku kuminsá stima e lugá aki mas i buska benefisio pa nos negoshinan i nos pueblo, pasobra koriente ta un kos ku nos tur ta usa i bayendo tambe mi ke sigui den mesun rosea aki, panelnan solar ta yuda baha gastu. Nos ta papia di cost of doing business, esaki ta algu ku ta yuda sigur ku baha cost of doing business ku ta hasi un produkto i un servisio despues mas pagabel pa bo pueblo i e ta bira mas atractivo pa e inversionistanan djafor tambe. Sí, sí, sigur, sigur. Albert, e sector di cuido, um, un blackout, ke esaki ta nifica pa e sector aki? Wel, laga nos kuminsá na e orígen di e blackout. Segun e direktor a splika ta ku tabata tin algun trahadó ku tabata den kuarentena i algun ku tabata infektá ku e vírus di korona. Pues esaki ta trese kuné ku no tabata tin sufisiente trahadó na e planta e momento ei na isla. Anto esaki a pone ku una bes ku nan a bai restart e planta, esei tabata ayera ocho or banda di ocho or i meinta, nèt e momento ei ku e pueblo di Kòrsou ta hasi uso òf ta bai start mas tantu uso di elektrisidat. Anto ya, a susedé blackout. Pa di un parti, por ehèmpel ami tabata na Curaçao Medical Center, mesora nos a switch over bai na e generatornan ku ta dura hopi largu. Pero mi por imaginá mi mes ku rònt Kòrsou esaki ta tin efekto. Kòrda bon, Kòrsou ta un isla, anto e isla aki e temperatura tambe ta subi, des mèrdia si bo ta na kas bo no tin fèn, bo no tin èrko, bo ta bai sinti esei anto ta bai tin efekto no solamente di na riba nos hende grandinan pero hendenan yòn. Ayera mi tabata tin un famia ku toevallig a bira bonout, bira malu, el a kai, dal su lomba, anto mester a hib'el e hospital dikon pasobra e tabata tin kalor, e tabata sinti su mes malu. Mesun kos ku e transporte públiko, una bes ku koriente bai, bo no tin, bo no ta sinti bo mes veilig ni segur tampoco riba kaya, kua ta okashoná tambe mas aksidente, kua ta pone tambe mas preshon tambe riba e institutonan médiko i tambe seke dòkternan di kas ku tin ku atendé e pashèntnan aki. Pues e tin un efekto, e tin un orígen i e tambe tin un efekto no solamente den salubridat den hòspitalnan, pero tambe den nos komunidat en general. Mi por bisa, danki Dios e lo susedé den desèmber ku un tiki mas fresku, pero imaginá bo kiko aki lo pasa den ougùstùs òf sèptèmber, e temperaturanan podise ta riba 30. Pues e ta algu mesun kos ku Haitham a trese dilanti, nos tin ku kuminsá pensa riba energia solar entre otro, energia duradero ku ta yuda una bes ku esakinan susedé mesora nos a schakel over riba e tipo di di bronnan aki di energia. Nos tin molen en berdad na tanto na banda bou na Tera Kòrá i tambe un par di molen tambe pariba pero e no ta sufisiente pa suministrá koriente pa henter e pueblo. Pues nos tin ku kuminsá pensa den futuro, nos tin ku kuminsá pensa kiko nos por hasi pa evitá ku esaki ta bolbe susedé. Anto manera mi a bisa nos ta biba den un isla anto nos mester di airco, nos mester di fan, nos mester di cosnan fresco di frigidair pa nos por fresca nos curpa. Pues e ta hopi importante esaki. Boso dos ta laga nos bisa miembronan nobo riba lista politico di Mavis ku ta laga nos bisa detektá e e problematika aki. Imaginá boso si boso logra di drenta gobernashon, kon boso lo pak an e situashon aki? Ah, un problem. Parlamento. Parlamento su trabou ta pa kontrolá gobièrnu, tambe ta pa adaptá leinan, revisá leinan, bin ku nan leinan nobo. Mi tin ku divulgá ku den e partido aki nos ta hendo masha hopi preparashon mes, nos ta haña masha hopi seminario, nos ta haña pa no ora si pueblo permití nos, si pueblo duna nos e mandato, so mi ta keda enfatisá ku nos por ta bon prepará pero ta Pueblo tin e poder pa laga nos traha pa pueblo. Anto nos no ta e perde tempu. Nos tin ya kaba nos ta bezig ta wak onderzoeknan ku a wòrdu hasi kaba den pasado. A gasta hopi sèn na hasi hopi onderzoek anto no a hasi nada ku nan. Dus nos ta bezig kaba ta buskando nan pa revisá nan ku ora nos. pèrmit atrobe di pueblo por traha for di parlamento nos ta bai mes ora no pa bringa, no pa ataká, no pa hasi desòrdu ku bochincha, sino pa traha. Pa traha kaminda ku kosnan a keda den pasado pa nos por update nan na e tempu djawendia, e tempu di teknologia nobo. Pa nos kontrolá e ministerionan òf e minister mas bien ku ta ku na kabes di ministerio i tambe pa dun'el e konseho i guia pa sigui den un direkshon di futuro, un direkshon ku semper el a kòrda riba nos pueblo. Pasobra nos ta bai den parlamento ku un kurason ku ta bati pa pueblo, pasobra al final eigenlijk den gobernashon nos tambe ta parti di pueblo, nos ta bin bèk den pueblo. Dus esei nos no tin ku lubidá nunka. I manera mi a bisa boso, ami no tin ambishon polítiko. Mi ta den un partido polítiko, pero mi no ta sinti mi komo un dje polítikonan tradishonal, pasobra ami si ta gewoon pueblo mi ta ku kurason pa mi hendenan. Anto nos ta bai pa traha p'esei, pero no pa bringa atrobe. Nos ta bai tambe pa yuda pa nos por duna un konseho i un kòntròl ku e ministerio ta bayendo den un tempu moderno ku nos pais na benefisio di nos pueblo en general. Nettie, bo mic ta será. Ok, Egbert, bo ta bisa algo? Sí. Sí, pues manera e nomber di partido ta bisa, nos ta un maneho asertá, visibel i sigur. Pues una bes nos yega na Parlamento, anto esaki ta ku e votonan di e pueblo, e votonan di yu di Kòrsounan, nos ta bai enfoká lokual ku tin kaba traha den onderzoekennan, den lokual ku e ambtenarennan ya kaba a traha ku a wòrdu pone den lachi pa hopi añanan kaba. Pues no tin tempu awor aki pa bai kore stage. Mesun kos ku Haitham a kaba di splika, nos ta wòrdu prepará. Tur siman nos ta haña tantu lezingennan, nos ta haña hendenan profeshonal ku ta riba e field ku ta preparando nos pa asina ei una bes nos yega na Parlamento, nos sa kiko nos ta bezig kuné. I un di e kosnan ku ta hopi importante ta ku nos ke un mihó maneho di nos pais. Esei no ta nifiká ku lokual ku a pasa den pasado ta malu kompletamente, pasobra semper bo tin ku wak e parti bon i lokualnan ku bo por mehorá pa asina ei bo por tin un adelanto i bai dilanti. Pues e ta hopi importante pa e pueblo di Kòrsou por realisá su mes ku hepa nos tin hendenan nobo akinan ku tin diferente background ku ta bini for di e área di turismo, for di e área di enseñansa, for di e área di salubridat i ku ta dispuesto pa sirbi e pueblo. I nos ta hendenan kaba ku ta boluntarionan. Por ehèmpel, ami ta un boluntario di Curaçaose Heart Foundation kua ta ya kaba pa yuda e pueblo i konsientisá i eduká nan kon pa biba un bida mas salú i evitá ku bo ta haña un atake di korashon, di kurason. Òf kiko bo tin ku hasi una bes ku un hende ta haña su mes den un problema, un kalamidat òf el haña un aksidente, kiko bo tin ku hasi pa bo dun'el e eerste hulp, mientrastanto ku bo ta warda te ora ku yudansa profeshonal bini. Pues nos ta hendenan kaba ku ta sirbiendo e pueblo sin e votonan, bo por bisa, sin a drenta parlamento, sin ta den politica. Pero awor aki nos tin e chance y nos tin e oportunidad di por haci mas tanto y influencia den un escala mas grandi pa asina nos por yuda nos pueblo y rescata nos pueblo. Herbert, si dado caso un partido Mavis logra saca e asientonan deseá y boso ta den gobernacion cu e ministerio di GMN, kico ta e prome caminda cu lo bo bisa, aki ta e prome cos cu nos mester sali haci cambio aden pa cu e ministerio aki? Enton mi ke por graba esey sigur cu bo conocimento como un hende profesional den e mundo medico. Danki pa e pregunta, Javier. Aktualmente nos tin dos hospital. Nos tin un hospital grandi nobo, CMC, i nos tin tambe un hospital un tiki mas chikitu ku ta e Advent Ziekenhuis den dos lokatie. Ademas di esei nos tin un pain clinic i nos tin un cosmetic clinic tambe. I, por ehèmpel, si un hende ta na estado e ta bon di salú, e por bai, por ehèmpel, Kraamkliniek òf e por bai, por ehèmpel, tambe CMC. Sinembargo, e kostonan di medisina i di salubridat ta hopi haltu i nos tin ku mira Ku mas tantu bo agrupá e gruponan di pashèntnan, por ehèmpel, pashèntnan di wowo ku tin ku hasi katarata, bo ta hinka nan den un sentro pa wowo. E bo ta kohe tur e pashèntnan, por ehèmpel, ku tin problema ku KNO, bo ta bisa ku nan garganta, ku nan nanishi, ku nan boka. Hendenan ku tin problema ku kurason, bo ta grupa nan pone nan den sierto institutonan, bo tin mihó kalidat i bo tin mihó servisio pasobra e profeshonalnan ta mas spesialisá den e área ei. Ademas di esei, si bo wak awor aki aktualmente un parto normal ántes na CEOS òf na Sint Elisabeth Hospital tabata kosta 2300 florin. Aktualmente un parto normal, seka un hende ku ta salú, ku no tin nada èkstra, ban bisa, den su historia médiko, tin ku paga 9000 florin na Curaçao Medical Center. Siendo ku nos tin un instituto, por ehèmpel, manera Kraamkliniek, ku ta hopi mas barato. Pues segun e forsa di e instituto, ban bisa di e kantidat di kamanan, bo por bisa, oke, e persona aki ta salú, e persona aki no tin niun motibu dikon e tin ku bai un cesárea òf un keizersnee, oke, nos tin parteranan profeshonal ku ta hasi esaki tur dia, lag'el e bai Kraamkliniek. Si dado momento ke tin ku bai hasi un cesárea òf ke tin por ehèmpel preshon haltu òf e tin suku, lag'el e bai e ora ei Curaçao Medical Center. Pues, dor di grupa e spesialismonan i den diferente instituto bo ta kòrta e bolo gelijk pa tur hende i bo ta baha e kantidat di gastu i bo ta subi e kalidat di kuido. Pero Herbert, esakinan no ta wòrdu koordiná? Mi ta puntra no, pasobra ántes promé ku mi bin biba Hulanda mi tabata traha na Monsieur Verriet Instituut, anto mi ta kòrda ku mi ta tin e parti di hasi regla e machtiging pa tur e hendenan ku tabata kai bou di lei Labijan ora ku nan tin ku haña e parti di terapia di fisioterapie, ergoterapie of podo, wat dan ook, mi tin ku pidi BZV un machtiging pa asina mi por laga e hendenan haña behandeling. Dus no ta asina ku e dòkter ta bisa ok e hende aki mester di e behandeling anto nos ta mand'é gewoon di Monsieur Verriet. Mi mester promé di e machtiging di BZV ku ta bisa mi ok mi ta bai di akuerdo mi ta paga e e terapia aki pa e hendenan anto despues hendenan por bai terapia. Asina bo ta segurá, asina bo ta segurá ku bo ta haña e sèn di e e terapia ku bo ta duna. E kosnan no ta wòrdu koordiná mas òf ta kon? Pasobra si mi skucha bo, mi ta haña e diskrepansia ta muchu grandi di dos 2300 pa 9000, no tin un koordinashon? Un koordinashon, anto SVB ta hasiendo su bèst awor aki huntu ku e e huisartsennan, huntu ku e spesialistanan. En bèrdat si un hende tin ku haña kuido, por ehèmpel si e ku un spesialista, e tin kas, e ta bai via di lokual ku nos yama SVB Zorgportaal, e ta manda e ora ei un verwijsbrief òf e ta hasi un un aanvraag e ora ei via di e sistema ei, anto e spesialista ta hañ'el. Sinembargo, e pashènt tambe por skohe na unda e por hasi, por ehèmpel, un òndersuk, na unda e por bai serka un spesha, kua spesialista e ke bai i kua instituto tambe. Pues tin e libertat ei ainda. Pues atrobe, si nos koordin'é un tiki mas mihó den e sentido di un, por ehèmpel, si mi tin un kasá, e ta na estado, e no tin nèt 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 nada na su kurason òf den su físiko, simpelmente e ta na estado. Dikon e ora ei mi tin ku puntra e dòkter di kas, por ehèmpel, hey, mand'é un ginekólogo pasobra mi ke pa e hasi un keizersnee, mi no ke pa e hasi un parto normal. Pues tin e posibilidat ainda den nos sistema kaminda e pashènt por skohe na unda i kiko e ta bai hasi kua ònderzoekennan. Por ehèmpel nos tin un MRI aparat tantu na Advent Ziekenhuis komo na Curaçao Medical Center. Si e hende no ke hasiel por ehèmpel na Curaçao Medical Center e por bai Advent. Pero e tarifanan ku ta wòrdu pagá na Advent Ziekenhuis pa e ònderzoekennan, pa e atmishon, ta kompletamente otro for di e tarifanan ku ta wòrdu pagá pa e mesun ònderzoekennan na Curaçao Medical Center. Pero e nan no ta kuadra, pasobra si ta un ta un isla, ta e mesun servisio bo ta duna, No, no ta suppose di tin competencia, pasobra sa cu ta zorg, bo ta dunando, anto e ora di con tin e verschil asina grandi, di con SVB cu ta esun cu tin cu paga e e rekeningennan, no ta bini cu un, laga nos bisa, un standaard di prijs. Esei mi tambe ta puntra mi mes i eigenlijk e ta algu ku nos tin ku tin ku bini na mesa pa nos por papia i normalisá i standarisá e preisnan. E echo ku Advent Ziekenhuis no tin un intensive care no ta nifiká ku e otro servisionan ku nan ta duna ta inferior kompará ku otro institutonan médiko òf otro lugánan kaminda nan ta hasi ònderzoeknan. Pues i nan eigenlijk nos tin ku sinta huntu ku tur e kabesantenan i bisa, Hepa, ta e mesun servisio, ta e mesun atmishon, ta e mesun operashon òf ta e mesun tratamentu, ke hubo e ora ei ku nos ta pone nan tur gelijk? Pero kòrda bon, aktualmente nos tin un edifisio awor aki ku a kosta nos mas ku seishent miyon florin i nos tin ku komo pueblo di Kòrsou kontribuí pa medio di belasting pa paga tambe e debenan ku nos tin einan. Pues di tur dos banda bo tin ku wak tambe. Mi ke djis sera e pida aki di e parti di ministerio di GMN, pero mi ke serele ku bo Herbert, puntrando bo ku ultimadamente tin diferente gritunan of kosnan ku ta bini den publikashon den e parti di e spesialistanan ku nan ke kolaborashon di nan pa enkuanto e preisnan i regulashon di e servisio i preisnan di spesialistanan i tambe e parti di medisina ku ta supuestamente den monopolio di un par di grupo. E kosnan aki ta kosnan ku ta kaba ku e servisio di di salubridat eigenlijk i e fondo di salubridat. Anto ta kosnan ku eigenlijk mester wòrdu, ami no sa e palabra, bo tin ku toka nan, bo tin, ami ta bisa aangepakt, Pasobra nos no por keda asina so algu aki un par di dia nos mes no por duna servisio mas pasobra no tin sèn pa paga e servisio ku nos mes mester di dje. Kon abo komo un, laga mi bisa, un un diplomátiko, un hende profeshonal ku sa di e kosnan aki, ku ta traha den e kos aki, kon abo ta mira e situashon aki? Wèl, danki Natalie pa e pregunta. Mi por bisa lo siguiente, Si bo sigui kòrta den kuido, den e gastunan di kuido, bo ta bai kòrta tambe den e kalidat di e kuido. Es desir, ku nos por bin ku otro kosnan ku por yuda baha e gastunan di e kuido. I un di e maneranan pa hasiel e ta di e parti di prevenshon. E parti di for di chikitu siña e muchanan tende Un desayuno no ta pastechi ku kuleit so. Ya. Ku e nutrishonnan, ku e kumindanan ku nos ta kome for di chikitu i na bayendo grandi mester por kambia. Bo tin mas hendenan ku ta bira obeso, bo tin mas chèns pa bo haña hendenan ku preshon haltu. Preshon haltu ta hiba tambe na hendenan ku por haña malfunshonamentu di nan niranan, tambe nan por haña problemanan ku suku. Pues ta algu ku nos tin ku traha riba e parti di prevenshon. E no ta algu ku lo bai solushoná e problemanan di un luna pa otro, pero ta algu ku nos tin ku kuminsá kuné. I ademas di esei tambe kuminsá ku ònderzoeknan trempan. Es desir, si bo tin 35 pa 40 aña, bo ta un hende hòmber, kuminsá hasi tèst di prostat. Pues bo ta bai laboratorio, nan ta prek bo sanger i bo ta sa kon bo hormonanan ta. Pues bo no tin ku warda te ora bo tin sinkuenta aña, sesenta aña, e ora ei ban pa bo tin un kanser na prostat, ban e ora ei pa bo bai tuma chemo, operashon, kua tambe ta gastunan. Pues mi por komprondé ku gobièrnu i tambe tur hendenan ku ta den ministerio di GMN ta hasiendo nan máksimo ku ta posibel pa redusí e gastunan, sinembargo bo tin ku tene hopi na kuenta ku mas bo kòrta den e gastunan médiko, mas bo por kòrta tambe den e kalidat di kuido ku bo ta ofresé na e pueblo. Pues e mester ta den balansa. Ja, ja. Ja, ja, ja. Na mi, na mi pastoraat asina aki pa Aijm, um, sigur den e área ku abo Bo kurason ta bati p'e ku ta turismo. Awe un shòk pa hopi hende ora ku Hulanda a anunsiá ku Kòrsou ta kai den kode oraño. A signifiká ku ya ta pidi pa solamente esunnan ku ta ègt ku tin ku bai Kòrsou pa algu nesesario pa nan bai Kòrsou. Komo ta mira e situashon aki pa ku Kòrsou aktualmente? Fatal. Fatal anto awe ta un dia hopi vervelu pasobra december ta nos high season ta cuminsa. Nos a chambuká, bo por bisa, henter e aña aki ku Covid, nos a hasi tur kos pa sobrebibí, pa nos yega desèmber, anto sperando ku desèmber, bo sa e friu ku tin na Hulanda ta kore ku hopi hende, dus nan ta buska solo kual nos tin atrobe, nos rikesa ku nos tin, anto nan ta buk i hopi bia na kualke tarifa nan ta paga pa nan bini Kòrsou. Anto nos industria di hotel, nos industria di horeca, tur otro industria pasobra turismo tin un ripple effect asina grandi riba bo economia cu bo no por imagina bo. As un hardware ta biba di turismo, anke un turista nunca no renta un hardware pasobra e hotel, e apartamento, e acomodacion casi tur siman ta den un hardware pa busca algo pa e drecha, pa e renova, pa e verf, pa e keda up and top. Anto e anunsio aki a prokurá pa bini awe masha hopi kanselashon. Mi por papia di eksperensha ku awor aki e próksimo check-in lo ta 25 di desèmber. Den for di awor aki te ku 25 di desèmber lo no tin check-in, no tin no tin hende ta drenta e ora ei. Asina grave e e anunsio aki ta, anto asina liye e kanselashonnan a drenta. Esei mi por papia di eksperensha. Anto bo ta haña ku e e ekonomia di Kòrsou, kaminda turismo ta e pilá ku a krese bira praktikamente e pilá number un, esun ku tin ku salba nos ekonomia, salba nos kuponan di trabou, a haña un sla masha duru awor aki. Bo no, bo tin ku pone, nan ta bisa na hulandes, handen in eigen boezem steken, i manera Herbert a papia na kuminsamentu, E partido aki ta ei pa traha pa pueblo. E partido aki su kurason ta bati pa pueblo. Pero pueblo tambe tin ku asumí su responsabilidat. Nos por ta bon prepará, nos por ta stima e isla aki enormemente, nos por ta stima nos hendenan i ku tur e bon intenshon ku nos ta bai elekshon, Si nos hasi nos best, anto pueblo no ta cuida, pueblo no ta respeta, pasobra anke bo no ta di acuerdo cu cierto regla, bo tin cu respeta pasobra nan t'ey pa nos ban dilanti. Medionan social awendia ta un rol grandi cu ta trece hopi confusion den nos pueblo y ta y ta instiga tambe hopi hende. Shownan Pueblo tin ku kuminsá hasi su mes research i no wòrdu manipulá pa loko. Dus atrobe mi ta pidi for di bosan programa ku pueblo bo tin ku asumí bo responsabilidat i esei ta di kuida bo kurpa, esei ta di kuida bo famia, esei ta di kuida bo bisiña, esei ta di kuida bo kosudiadanonan. Pasobra no solamente kisas ta un grip chikitu, Pero e konsekuenshanan ta fatal pa ekonomia, paso kisas bo no ta haña e covid, pero bo ta pèrdè bo trabou òf bo ta pèrdè grandi di bo entrada pasobra e ta sufri. Turismo tin efekto riba hopi negoshi, hasta un kapsalon, paso si e turista no kumpra den e restorant, e restorant tin ku kita hende, e hende no por hasi su kabei, e shon no por hasi su uña, e no por bai un fiesta, e no por kria su yu, Pasku ta bini, e no por kumpra un kersboom, e no tin e felisidat di Pasku, e pas, e alegria, e union ku Pasku ta trese pa nos tur. Dus aki si nos ta diferente i nos ta papia bèrdat, pasobra nos ta para pa transparensha, anto esaki ke men di ku nos ta kla pa traha i ku mil amor, pero tin responsabilidat serka nos pueblo tambe. Mi ta haña nan promé ku mi sigui nan tin un den komentario nan ta puntra ku si ta Hulanda duna koude oraño Kòrsou òf ta Kòrsou no bisa ki Hulanda a duna koude oraño pa hulandesnan ku ta biaha bai Kòrsou. Tin diferente site si bo google koude oraño for Curaçao bo ta haña diferente site. Sí, mi tin ku bisa bo ku algun siman pasá Mi bisa bosnan, Minister President a bisa cu biaha pa islanan ta conta como un biahe den Reino, dus e ta safe cu tur hende por biaha y esey tabata un hopi bon noticia. Nos ta hopi contento cu esey, dus bo ta mira toch cu ta tin un cooperacion hopi grandi. Pero mirando e cantidad di Contagionan cu nos ta hendo diariamente cu ta riba shen ta asina grandi cu ya Hulanda no por keda coopera cu nos tampoco. E tambe tin cu proteha su hendenan di un manera of otro y esey ta aplica. Y awor aki si bo ta haya bo cu high season ta cuminsa y Hulandesnan ta bini na boshi ta nifica cu na boshi nan por wordo contagia y bay bek Hulanda cu trece Hulanda den peliger. Dus pa e posishon mi ta komprondé e desishon anke mi no ta kontentu kuné. Atrobe, handen in eigen boezem steken, nos tambe tin ku asumí nos responsabilidat i kuida nos hendenan na promé lugá i kuida nos turistanan tambe, pasobra nos ta biba di nan i awor ki nos ta bai sinti e efekto. Mi ta spera ku tur hende ta komprondé e importansha di turismo i e importansha di kuido i tuma kosnan na serio i no kere kosnan pa loko den medionan sosial. Hasi bo research i kòrda riba bo kos studiadano. Bon, ora bo a kuminsá bo kontesta, bo a pone mi bai bèk den mi tin diesshete aña den mi traha den turismo komo bellboy. Realmente tur sektor ta biba for di esaki ora ke ta drai bon. E pida e hopi ora ke nos bo ku ehèmpel dje hardware òf e kabei, pero e bendedó di paña tambe por ehèmpel ta biba for di turismo. Sí, no, nos, mi, mi por tuma entero boso programa menshoná bo tur hende ku ta biba for di turismo direktamente e indirektamente. Pero nos tin kos nos tin ku realisá, no, no ta kambia nunka ku nos ta un isla chikitu den Karibe ku solo ku playa. Dus turismo semper lo keda hopi importante pa nos i ta hopi importante pa tur hende por komprondé kiko ta turismo, kon importante ta anke bo no ta mira un turista den bo trabou. Pasobra esei nan ta pensa, ah, nunka mi ta mira un turista. Pero e plaka ku ta bini tin den bo saku a lora i bini via di turismo. Es mas, no lubidá, ora nos papia di invershonista djafó pa nos invit'é Kòrsou, su promé bishita ta un bishita komo un turista. I nos tin ku gara su kurason pa e gusta nos, gusta nos isla pa e hinka su plaka akinan. Pasobra si su promé bishita komo turista no ta unu bon, e no ta bin hasi un invershon akinan nan kreando kupo di trabou pa nos hendenan. Den Bo sa, ai, Haisem, mi ta wara mi Javier, dispensa. Mi, no sa papia awor aki di Hulanda, pero mi ta kòrda ku siman pasá American Airlines tambe a kuminsá bini, no? Si Hulanda saka e dekreto aki, bo tin, bo no tin miedu ku Merka tambe por trek in back e kos Bo ei? sa, bo mester masha kouteloso eigenlijk ku, pasobra bo ta papia di dos pais diferente, dus nos ta hopi di link ku Hulanda. Merka tin otro un pensamentu, anto A kosta hopi pa konvensé American Airlines i JetBlue i United pa bini bèk Kòrsou pasobra si bo no haña nan awor aki lo bo a pèrdè nan pa henter season pasobra nan ta traha nan season adelantá. Anto esei CTB su trabou ta pa keda lòbi ku nan i keda negoshá ku nan pa nan no bai fecha aki pasobra una bes nan bai ta te kisas aprel bo por haña nan bèk pasobra nan tambe ta Negoshinan ta hasi, no? Dus si e avionnan por bula bashí ta bini Kòrsou. Dus nos tin ku keda atraktivo pa nan i nos tin ku keda i nos tin ku keda bisa nan ku nos tin kos bou di kòntròl. Merikano ta hendenan hopi kouteloso nan a pone asina vooral over safety, terorismo, seguridat di salú etcetera. Dus as we speak mi ta kere ku CTB ta hopi bezig pa no pèrdè hendenan aki. Mas trempan bo a bisa tambe e palabra, bo usa e palabra cost of doing business, mas ki bien mes ora ki na riba mi blachi. Anto meskos ku mas si Herbert a pregunta awor mi ke puntra bo tambe si bo haña oportunidat di duna konseho Partido Mavis a tenta gobernashon bo haña oportunidat di duna un tip na próksimo minister di ekonomia pa ku cost of doing business. Kiko ta e promé konseho ku abo lo duna e minister? Bon, atrobe mi ta bin for di mundu di turismo i mi ba ba skucha di mi awor di turismo ta toka gran parti di tur ministerio eigenlijk. Anto mi ta kere e promé kos ku lo mi hasi ta kuminsá splika e minister si e no tin konosementu di turismo pasobra si mi ta mira hopi den pasado ku nos tin ministernan den e kartera ku nan no tin konosementu di e industria. Lo mi kuminsá na kompartí kunele Kiko industria aki ta houd in, kiko e ta i kiko su balor ta pa e por komprondé. I turismo no ta solamente na benefisio di e bishitante, pero e ta na benefisio di nos mes hendenan lokal. Dus ora bo ta traha di turismo, bo ta traha den e benestar, den fasilidatnan i servisionan ku tantu e bishitante komo nos hendenan lokal por disfrutá di dje. Pa baha kosto di doing business, Claro, bo tin ku bai atendé ora ku bo energia, baha bo energia. Bo tin ku bai atendé ku bo medio ambiente. Bo tin ku bai atendé ku bo red tape. Ok, fasilitá prosesonan, fasilitá papeleonan ku bo por sigui drecha bo servisio si bo mester di algun pèrmit. Un di e ministernan, no solamente e minister ku ta toka ekonomia i turismo, pero tambe un minister hopi importante ta e Ministerio di Hustisia, kual nos personal di imigrashon ta kai bou di dje. Ta un dje promé kara ora e bishitante yega for djafó, for di su biahe largu, ta e promé yu Kòrsou ku e ta topa. Anto mi tin ku bisa bo ku e ta drechando, pasobra den pasado mi a kritiká hopi fuerte, pero mi tin ku bisa ku e último biaha, anke mi tin un aña sin biaha, mi a eksperenshá personal di migrashon masha great persona, dus e por, bo por ta simpátiko i al mismo tempu hopi profeshonal den bo trabou, dus ta kosnan ku nos tin ku atendé ku nan na un sistema hopi humano i profeshonal i yuda otro pa e pais por benefisiá di esei. Ja, ja, ja. Um, Sra, mi ke, mi ke habi ku ta por un rato asina aki pa nos bon kombersá riba, riba otro tópikonan tambe. So, por ehèmpel, um, Herbert bo a menshoná ku den bo, den un di kosnan ku bo a hasi ta por ehèmpel studia maneho. Kon bo ta mira, unda bo ta mira e espasionan pa kambio den maneho di pais aktualmente? Anto bo por, bo por amplifiká riba kua di e ministerionan ku bo ta deseá? Ok. Maneho ta algu ku nos pais mester. Awor aki nos ta den un situashon kaminda bo por mira ku hopi hende a pèrdè trabou, hopi hende no tin kon kuminda pa nan por kome, pa nan por nutri nan kurpanan i e ta algu ku nos pueblo tin mester di dje, tin nesesidat pa ku esei. Nos mester krea mas tantu trabounan pa asina ei nan por tin sèn, pa asina ei nan tambe por invertí den e ekonomia tambe. I tambe nos mester di hendenan kapabel ku no simpelmente ta bin bisa oke nos a ban hasi el awor aki asina aki, pero ku ta involukrá e pueblo. Un di e kosnan ku nos a siña den maneho semper ta ku tur kambio ta trese resistensha. Anto un di e kosnan ku nos por a mira den e lastu simannan ku tabata ta e lei di eksepshon ta ku no a informá e pueblo sufisiente. No a duna e chèns na e pueblo pa por debatí huntu ku gobièrnu kiko ta e mihó manera pa por solushoná por ehèmpel si bin un atake terorista òf ku kiko tin ku hasi awor aki spesífikamente pa nos por mehorá i evitá ku mas hende ta wòrdu infektá ku coronavirus. Pues un kos ku mi lo deseá di mira di e gobernantenan i di e parlamentarionan ta pa nan ta mas visibel, pa nan ta mas transparente i ku nan por splika e pueblo bon kla kiko ta pasando ku nos isla, kiko ta e kos ku nos ta bin implementá, kiko nos ta ban kambia. Anto no lubidá ku no ta solamente yunan di Kòrsou ta biba akinan ku ta papia papiamentu, ya. Nos tin hendenan ku ta papia hulandes, nos tin hendenan ku ta papia ingles, nos tin hopi inmigrantenan tambe habla spañó. Es desir, si bo bin ku un lei nobo, anto keremi ku e hulandes hurídiko ta hopi kompliká, bo tin ku tradusiele na un idioma kaminda e pueblo por komprondé i duna nan opinion i por debatí tambe ku e gobièrnu i bisa, hey, esaki nos ke òf esaki nos no ke. Pues esei ta lokual ku mi ta mira den e kambio di maneho ku nos mester nos mester tin. E mester ta mas visibel, e mester ta mas transparente. I no seka un ministerio spesífiko, pero en general. E ta e ta e ta komprendibel. Um, pa mi bai un rato pa Hatium, ora nos papia di bo branch ku ta turismo, un dje kosnan ku mi ta sinti hopi falta di dje ta e link entre turismo i onderwijs, enseñansa. Mi ta sinti un falta enorme den esaki. Mi sa ku tin un hotelvakschool ku ta produsí bon, pero e hotelvakschool aki no tin un sosten manera mester ta di di e komersio den e den e branch di turismo aki. Kon abo ta kere por ban kambia esaki? For di enseñansa básiko. Turismo manera nos a splika bai ta toka hopi tereno, dus bo tin ku kuminsá na eduká bo pueblonan, informá bo pueblonan i bo bo próksimo generashon kiko turismo ta nifiká, kon importante e ta pa nan por komprondé i tambe pa nan haña e opshon di traha den turismo. Pasobra Turismo, bo mester tin un tiki pashon p'e si. No ta pa loko, no ta pasobra e ta e ta produci un sèn bo ta trata hel, no, bo mester tin pashon p'e. E ta parti di un gran parti di turismo ta di duna servisio. Anto esei bo tin ku kuminsá eduká bo muchanan for di chikitu pa nan por lanta ku e konosimentu di e sektor aki. Anto ku ta yega un kaminda ku nan ta basta prepará. Turismo no ta rocket science. Turismo ta simplemente duna un bon servisio i pensa mesun ku na bo kas ora bo tin un fiesta ta bo ta e host di e fiesta i bo mester sòru pa bo kas ta limpi, bo mester sòru pa bo tin un sonrisa riba bo kara, bo mester sòru pa bo tin un koi bebe p'e invitadonan, algu pa entretené nan i pa nan pasa bon. I mesun kos turismo ta pero den un un larger scale. Anto turismo ta brinda bo hendenan no solamente un hotel vakschool. Nan por bai den IT pasobra turismo ta moderno, nan por bai den milieu pa turismo, nan por bai nos kayanan por ehèmpel mester di mihó kaya pa e turista por pasa riba dje. Nos por bai den horeca Pa tur hende por compra, pasobra mi ta sigur hopi hende no sa di esaki, bo por ta un koki den un five star all inclusive hotel ku ta gana 10,000 dollar pa luna. Bo kara, bo wenkbrauw, bo dre, si bo ta sa e kos aki basta bo tambe lo bai studia koki, anto sòru bo ta un bon koki. Anto e informashon. Mi yuda studia koki. Ah, wel, bo ta Mi yuda studiante stimul'é, ku aki. anto bo ta, bo ta bis'é ku e tin ku bai den e kompetenshanan den pa e sòru pa e haña un Michelin star recognition. Anto no ta solamente Kòrsou, ta mundu lo ker'é. Ke men e mester bai e kursonan, ke mester bai e kompetenshanan aki pa e por haña rekonosimentu i su salaris Lo ta un bon penshon pa bo tambe. I esaki hopi hende no sa di di sektor di turismo. Hopi hende ta balotá i pensa ku turismo ta simplemente limpia kamber i pòchi bc. No. E tin bon trabou den dje i lamentablemente nos pueblo no ta haña e informashon aki pa nan por haña e e interes i e preparashon den esaki. Anto esaki ta un kos ku sigur si pueblo permití mi, lo mi bai boga, lo mi bringa p'e pa e informashonnan aki, e preparashon di nos pueblo pasobra mi ta e mas leu no. Kualke oportunidat ku presentá, bo pueblo mester ta prepará pa nan por haña e empleo ei, pa nan por haña e puestonan, pasobra bo no ta haña nan regalá. Anto si bo pueblo no tin e preparashon, bo ta haña bo ku e sektor tin ku buska hende djafó. Lamentablemente. Pero, Dus, mi te kere puntra, no, e parti ei no, no ta, no ta pasobra, ya, bo tin e koki ku por gana 10,000, pero e kamarera ta keda gana e minimumloon 60 aña largu trahando, no? Enton ora e ta haña gana, No, no ta no. gana di bai traha, no, no por bini ku un parti tambe ku ta bai wak esei, pasobra nos ke pende nan traha den turismo, mi tin sigur ku tin hende ku por tambe, pero nos mester hasi kos tambe un tiki eerlijk, no, si mi ta skucha hopi hende ta bisa trahamentu, trabou, turismo, pero ki ta bai pasa ku e salarionan? No, Netty, na mi, na mi, na mi splika esaki, mi ta spera ku tur hende ta skucha mi i komprondé. Kamarera, sí, e ta gana tiki sèn, pero ta keda na abo si bo ke ta kamarera henter bo bida largu òf bo ta kuminsá komo kamarera, anto bai bira shèf di e departamento di kamarera òf algu otro. Pasobra tur esei bo ta traha, bo ta studia òf prepará bo mes pa bo haña puestonan mas haltu. Dus bo ta kuminsá. Ami a kuminsá komo steward den mi bida, mi promé paycheck tabata kuatershen florin. Awe 30 aña despues mi no ta steward ainda, ma Pero kuminsá Haitham, einan. lokual ku ami ke referí na dje, no? Manera ami ta bisa aki na Hulanda, un hende ta kuminsá traha komo kamarera bijvoorbeeld, e ta gana dies euro pa ora. E ta keda kamarera henter su bida largu, pero ora ke tin 60 aña el a bira 25 euro pa ora paso su el a keda subi strapi. Anto e kos si mi ke pa nan introdusí na Kòrsou. Ke mene Ok, muchu muhé no ora bo ta kamarera so, haña, pero sí, esun di bo tin ku supermarket, bini esun ku di pakurs. insentivonan. Sí. Mi, bo tin ku purba di stimulá tambe e industrianan. Ami tin un teoria, no? Si bo ta un kamarera, Manera mi a bisa bo wòrdu bo ta kuminsá pero sòru bo krese den bo trabou. Pero si bo ta un bon kamarera tambe e otro hotel por ta ke bo. Anto e ta haña bo si e ta paga bo mihó salaris ke esun ku bo tin awor aki. Dus esaki ta un kos ku nos ta sinti, mi ta sinti falta di dje den nos pueblo, di ta bira mihó den loke bo ta hasi. Pasobra bo balor. laboral tambe ta subi. Paso si bo ta yega trabou, ah, nan ta paga mi, anto manera bo ta bisa bo ta meld an ku meld af, anto bo ta wòrdu paga p'esei. No, abo mester sa pa bo balor traha, pasobra e hotel ayabanda sa eksaktamente kiko ta pasa den e su kompetensha. Anto si e sa ku di un kamarera ku ta traha bon ku t'ei, anto ta bis'é bin traha serka mi, anto rei ta bo tin e poder i ora i e balor di bis'é, Ok, si bo paga mi tantu mi ta bini serka bo, anto di bo salario sa keda subi. Esei ta un dje posibilidatnan. Loke bo ta bisa en bèrdat si ke ta subi ta kosnan ku nos tin ku bai wak den industria aki i nos tin ku atendé ku nos hotelnan por ehèmpel pa bini ku insentivonan pa nan mes empleadonan. Anto esei ta bini di tur dos banda pasobra bo ta give and take e ta. Bo mester ta un bon doño di trabou pa bo empleado i e bon empleado mester ta un bon empleado pa e doño di trabou tambe. Dus di tur dos banda. Anto atrobe Bo por yega na nan, pero e ta na bo. Bo tin ku bo tin ku duna di bo mes tambe. E no ta bai outomátikamente. Bo tin organisashonnan manera Chata ku tambe ta duna hopi oportunidat awendia. Nan ta stimulá hopi hende na kursonan pa sigui krese tambe. Dus mi ta konsehá tur hende di purba di di krese, krese den bo trabou, bira e mihó ku tin. Di kar manera tambe ku ora bo no, bo tin ku enrikesé bo mes di bo konosimentunan, di bo eksperenshanan, pasobra por ta bo por lanta un kompania di limpiesa tambe, anto bo ta bin bèk na e hotèl komo un doño di un empresa di limpiesa pa bo sinta na mesa i negoshá ku nan pa nan hür bo en i bo bo tim por ehèmpel. Dus hopi esei hopi mi ta sinti falta di nos pueblo ku nos mester wòrdu eduká nos yunan pa krese den bida. No di keda un kaminda, pero abo krese, bo no ta haña den bo skochi. Anto e natu nos tin bek ku nos ta bisa responsabilidat di pueblo, pueblo tin ku tum'é pa e por bai dilanti tambe. Pasobra mi por mi por drenta gobièrnu si pueblo ke, mi por sinta mesa ku e hotel, pero si hotel ta bisa mi ya e shon ki no ta presta, mi no por regal'é èkstra sèn pa luna. Dus bo mester por bale, bo mester por bai dilanti. Ja, ja, ja. Ta comprende? Pues, e ta bira siendo era un labor mucho caro pa e hotel, por ehempel, tambe. E ora ei, dus e mester por bale pa e hotel por duna bo. Mi ta papia di un mucha muher di Kòrsou, mi konosé. El a kuminsá na front desk di un hotel. Bo por kere ku awor ku e mucha ta general manager di e hotel? El a krese den su den su trabou pa e yega te na top. Dus ta kosnan ku por. Sí, por berdad, pero laga nos ta sincero, si nos tin 2000 trahadó den servicio di hotel, nan tur no por crece bira manager, No, sí. nan tur por bira manager, pero nan, nan, nan tin cu enriquece, nan mester por sa, anto esaki ta preparacion y mi ta kere bo ta siña hendenan cu saca lo miho y duna lo miho di bo, bo ta sigui crece bay. Por ta bo no ta keda E, den. e, na e parti di bijscholing ta keda bini tambe dilanti, no? Dus e Kompania tambe mester ofresé si na su trahadónan ku nan ta keda up to date, up to date, no? E, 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 bo por bisa por bini di kompania, pero atrobe laga nos ponele ku komo empleado bo tambe por hasi hopi kos. Awendia bo tin internet bo dilanti, bo por siña hopi for di internet bo mes tambe. Bo tambe mester ta un diki aktivo. Kore bon, e ta un dicho ku ta bisa na ingles survival of the fittest. Anto bo mester ta the fittest tambe, dus bo mester duna di bo mes tambe. I manera bo ta bisa, bo tin 2000 hende i un kupo. Ta ken ta hañ'ele? Esun mas mihó, esun ku ta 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 traha p'e prepará su mes p'e i demostrá ku e meresé e puesto ei. Dus e e tin ku bini di tur dos banda. Den e último minuutnan aki, Haito, mi ke puntra bo un rato asina ki bo a menshoná asuntu e parti di artístiko tambe ku bo tin den bo. E balor di nos artistanan pa Partido Mavis, kon boso ta mira esaki? Partido Mavis ke pa yuda hendenan sa ku nan tin un talento. Tur hende tin un talento. Tur tur hende tin un talento. Kushiná tambe ta un talento. Anto bo por biba di bo talento. I Covid a mustra nos tur tambe ku bo mester ta multifasétiko. Bo por ta studiá, bo por tin un un bo ta profeshonal, pero ta yega awendia sierto situashonnan ku bo ta haña bo tin ku switch pa bo por sobrebibí. Anto hopi bia e sobrebibí ei bo ta bin ripará ku kisas bo tin mas plaser den dje, bo tin un bida mas dushi, kisas no ganando mes tantu òf kisas ganando mas tantu. Pero nos ke stimulá nos hendenan pa diskubrí nan talento i nan artenan, pasobra arte ta algu ku ta úniko. Un yu di Kòrsou ta traha e arte úniko di Kòrsou i asta bo por yega na eksportá esei. I eksportando esei, pero bon, bendiendo arte, pa mi bai bèk den turismo, bo bende bo arte ku un turista, e turista ta bai su pais kuné, dus el a eksportá bo arte sin ku bo mes sa. Anto ku awendia ku teknologia, e e turista ku bai ku bo arte, sea ta un serámika, sea ta un un kanto, sea ta un pintura, e ta pone den su ofisina òf e ta pone den su kas, un bishitante ta wak e ta gust'é, ta bisa no m'a kumpra na Kòrsou di artista Netty na Kòrsou, e shon ta puntra Netty tin un website ku mi por bai riba dje, e tin un Facebook, e ta bai wak e hey Netty mi ke bestèl e bo por mand'é pa mi ku kurir por ehèmpel, anto esei ta pan riba mesa atrobe. Dus nos ta pará sigur pa supòrt arte i nos artistanan lokal. Maya un un pregunta den mi inbox, mi kere tin bon pregunta pa nos sea ku nos tambe pa boso tur dos. Sin ku mi mes a para ketu na dje, bosan dos tin un algu ku Kòrsou mester por a kombiná hopi aña pasá kaba, pero lastimamente nos no a logra hasié. Ki boso ta pensa di e famoso medische tourism? Ta algu ku boso ta mira ku lo por kristalisá un dia na Kòrsou? Mi sa kual di boso nos ke kuminsá promé. Mi ta tuma e promé palabra. Turismo ta hopi breed. Anto medisch toerist e tin posibilidad den dje, pero nos mester tene cuenta cu nos mester ta prepara pa esey, pasobra bo tin un competencia grandi den region cual ta Colombia. Dus ora bo tin e tarifa y e specialidad di esey. Mane Herbert ta bisa bo por corta hopi den bo gastunan di cuido Esei por bai ten kosto di bo kalidat di kuido. Dus si bo ta e kòrta, anto bo kalidat di kuido ta baha bou, bo no por kompetí por ehèmpel ku un Colombia ku ta mas barata ku bo i kisas mas eksperenshá ku bo dor ku su pueblo ta mas grandi. Dus ta algu ku bo tin ku bai wak bon eigenlijk si ta bal la pena bo bai invertí den dje i bo por kompetí ku region eigenlijk. Pero medisch turismo tambe bo bai hopi breed tambe den loke ta medisch turismo tambe. Dus sea operacionnan, plastic surgery tambe ta un tipo di medisch turismo. Bo por bai den operacion di wowo pero bo por bai hasta den afkikken tambe ta medisch por ehempel. Dus bo tin ku bai wak esei anto wak kiko bo tin den bo den bo mundu di medicina cual mi ta kere Herbert sa mihó ku mi ora pa e por sa kiko nos tin den inventario pa esei. Wel, actualmente locual cu e coronavirus a siña nos ta cu una bes cu Colombia a cera su frontera pa mundo, nos mes mester a handle cu tur e pashentnan aki na Kòrsou. Esei a pone tambe ku nos haña profeshonalnan ku a bini for di Hulanda, mas profeshonalnan ku a bini for di Merka i tambe e islanan, por ehèmpel Sint Maarten, Statia, Saba, Boneiru i Aruba tambe ta ta bini Kòrsou pa ònderzoekennan i tambe pa tratamentu. Pues, medische turismo a kuminsá den nos mes Reino. I ademas di esei nos no tin ku lubidá ku nos tin profeshonalnan no solamente di Hulanda, nos tambe tin e yunan di Kòrsou, nos tin e latinonan, nos tin hendenan for di Merka ku ta profeshonalnan ku por duna kuido tambe na henter Karibe. Nos enfoke aki na Kòrsou ta no solamente por ofresé un bon lugá pa nan bin di bishita, pero tambe akinan hendenan ku tin por ehèmpel problemanan ku nir ku ke bin dialisá, ta posibel pa bin dialisá aki na Kòrsou mientrastantu ku nan ta festehando ku nan famianan aki na Kòrsou. Pues, medische turisme ta un algu ku nos por kombiná en bèrdat n'e parti kaminda e hendenan por bini akinan pa second opinion, kaminda hendenan por bin akinan pa mira ki otro kos nos por ofresé na nan pa nan por mehorá nan nan salú i nos ta praktikando e kaba, foral ku e kasonan agudonan di nos rumannan islanan den Reino. Interesante, sumamente interesante. Nati, bo ta bisa un cosa ahí? No, no, e ta, e ta bon. Mi tin gana di invita Herbert bek den entrevista ku apart. Dank je. Ok. Sí, sí, sí. Sí. Shona, mi agradeci bosan inmensamente pa tabata hunto cu nos den e programa aki. Di parti di partido Mavis, nos a keda sumamente contento y tambe bon informacion cu boso a duna nos. Otro siman cu Dios kier lo bay tin dos otro invitado cu ta dos colega di boso, ainda nos ta hañando e nomber un bes ki Mavis, anto mas cu claro nos ta ban sigui bisa expose mas y mas e candidatonan cu tin pa loke ta trata partido Mavis. Masha masha danki mes y no lubida tanto bosnan como esnan cu sigui share e programa pa esaki haña mucho mas mihó cifranan, mucho mas hende mira e programa aki y conoce e partido mas de cerca. Correcto. Haitien, bo ultimo palabra. Bon, danki na boso atrobe pa tin nos den boso programa y oportunidad. Na tur cu ta mira bosnan, esun cu ta na Hulanda, esun cu ta na Corsou, nos ta wordo prepara hopi intensivo e dianan aki pa despues di eleccion nos por handle e trabou y nos tin conocimento, pero esey solamente ta posibel cu voto di nos pueblo. Si ta pueblo ke pa nos tinana, si e pueblo ta permiti nos si ta einana. Pa tur hende cu ta na Hulanda, lamentablemente boso no por vota pa nos, pero si boso tin famia na Corsou cu por haci esaki, nos t'ey pa sirbi cu transparencia, cu un curason cu ta bati, manera boso ta mira, nos no ta politico profesional, nos no tin experiencia di esey, dus nos ta hendenan hopi limpi, hopi transparente y la mi hasta pone inocente ainda acerca, y nos t'ey como pueblo, nos ta comprende y nos ta bibando den pueblo y nos sa tur loke ta pasando y e curason ta bati realmente pa nos pueblo y nos tin nos manga di camisa lora pa nos por traha mes ora. Dus atrobe solamente cu permit di nos pueblo via di nan votonan y si bo no bay vota ora bo e otro partidonan tin nan hendenan nan fanatico cu ta vota pa nan ciegamente, cierto cu nan a traha bon of nan a traha malo. Tin hende ta fiel na sierto partido i nan ta keda vota pa nan. Dus si bo ke kambio, por fabor bai vota, pasobra ta un derecho hopi sagrado, bo tin ku hopi hende di hopi pais no tin hasi uso di dje i pa tur hende na Hulanda papia ku bo famia pidi nan bai vota i nos ta na bosan servisio, nos ta na bosan òrdu pa traha pa bosan. Danki. Yes. Danki Javier ku Natalie pa invitá nos den bosan programa. Manera Haitham a kabi splika, elekshon ta na kaminda. Pero promé ku elekshon lo ta bai tin un pre-elekshon. Anto esei ta bai tuma lugá fin di yanüari, djasabra ku djadumingu dia 30 i 31 di yanüari. Pues, pueblo di Kòrsou i yunan di Kòrsou ku por vota, bai e pre-elekshon, vota pa nos, por bai over na e elekshonnan ku lo bai tuma na e luna di mart. Den e lastu dos simannan aki bosan por a mira ku nos tin kandidatonan nobo, kandidatonan di diferente background, kandidatonan ku nan kurason ta bati pa e pueblo i ke sirbi e pueblo, ku ta nan dispuesto pa duna nan 100%. I huntu ku abo, huntu ku ami, nos por logra pa bai saka Kòrsou di kaminda e ta pa bai un mihó Kòrsou, tantu den e área di salubridat, e área di ekonomia, e área di hustisia, e área di enseñansa. Pero pa nos hasi esaki nos mester di boso. Pues no lubidá, yanüari vota den e pre-elekshon i ban p'e pa un maneho asertá, visibel i sigur. Danki Javier i Natalie. Hopi, hopi, hopi bon. Danki pa tabata huntu ku nos awe i duna nos informashon. Mas tantu sera konosí ku boso, no? Anto, i asina ku nos por, ya, sa di mas di bosan, sa mas di kiko bosan ta para p'e, sa mas na unda boso ke bai, ta hopi importante. Masha, masha danki ku boso tabata tei huntu ku nos awe. Di manera mi a kaba di bisa, e no ta un, un, laga nos bisa diskriminashon, pero lo mi tin hopi gana di papia ku Herbert Plantijn mas over di e parti di zorg, e parti ei di salubridat di Kòrsou i e parti di CMC ei, e kuido, esei ta un kos ku ta trigger un tiki, tin hopi pregunta, hopi hende ke sa kon e kos nei ta, anto mi ta kere ku mi ta laga Javier hasi un afspraak ku Herbert, mi ta kere banda di otro simannan ei pa nos por papia i duna informashon a base di esei tambe, spesialmente den e temporada difísil ku nos ta den aki ku ta di covid. Javier. Danki. Mi ta tende bo. Bo ta di mute. Oh, mi ta di mute, si. Mi di otro programa mas exitoso, den caso aki di Partido Mavis. Mi a gradeci e dos invitadonan un bes mas cu nan tabata den presente. Anto, shonan, laga nos bisa pasa un bon anochi, un feliz anochi pa esnan haya na Kòrsou tambe. Mañan cu Dios ke nos ta bek cu otro programa y otro siman dja mars nos lo bolbe bay tei cu programa di Partido Mavis, Maneho Acertá, Visibel y Sigur. Shonan tur, chau chau. Chau chau.